Nyob zoo na, nyob zoo rau cov kwv tij thiab cov phooj ywg txhua leej txhua tus ne yom. Ces yog li ntawd tag kis no kuv rov qab los tham thiab rov qab los qhia me ntsis kom peb nkag siab zoo zog nyob rau hauv lub Pi Network uas peb los mus khawb nyiaj no na yom. Ces yog li ntawd muaj qee tus phooj ywg los sis hais tias muaj coob tug phooj ywg uas nyuam qhuav los ua lub Pi Network no lawv kuj tsis to taub thiab lawv kuj tsis tshua nkag siab txog ntawm lub Pi no hais tias nws puas yuav tau nyiaj tiag thiab ho yuav khwv tau nyiaj los li cas na yom. Thiab ib qhov tshwj xeeb yog qhov uas peb ua rau peb muaj kev hais tias txhawj thiab txaus ntshai kawg nkaus thiab na, nws yog qhov tias peb yuav tsum los KYC. KYC nyob rau lub Pi no mas tam sim no peb tsis tau KYC ne, peb yuav tsum yog tos li ib ob kiab mus tom ntej no ne, peb nyab laj hais tias ib ob tuaj mus thiab. Ces peb Hmoob peb pheej tias ib kiab thiab ob kiab thiab ib tuaj thiab ob tuaj no, peb hais rau nyab laj ces peb li ntawd yom. Ces nyob rau ib ob tuaj los sis ib ob lub thiv tom ntej no ces peb yuav tau los tias KYC na. Ces qhov KYC no nws yog li cas no yom? Qhov KYC no ces txog lub sij hawm thaum uas lawv pub peb los KYC yom, ces nws yuav muaj qhov chaw rau peb tias mus thaij peb daim ntawv na, thaij peb daim ntawv piv xam li yog daim ntawv tsav tsheb los sis tias daim chứng minh nhân dân, căn cước công dân yom, thiab cov uas muaj hộ chiếu ces lawv muaj hộ chiếu na yom, thiab nyob rau lwm lub teb chaws ces lawv hu tias passport yom, passport na, thiab yog daim ntawv uas nom tswv ua rau yus thiab lees paub tias yus yog pej xeem na yom, nws yog daim ntawv ntawd. Ces yuav tsum yog los thaij yus daim ntawv ntawd ob sab tag huv si na, thaij daim ntawv ntawd ob sab tag huv si thiab thaij yus lub ntsej muag thiab xa mus rau hauv lub Pi no, xa mus rau lub Pi no ces lawv thiaj li xác nhận hais tias yus yog tus neeg tiag na yom, lawv thiaj li lees paub tias yus yog tus neeg tiag uas yus los mus khawb nyiaj thiab yus los mus siv ib lub Pi no tiag tiag no na. Ces yog li ntawd qhov uas peb los mus thaij peb cov ntaub ntawv xa rau hauv no yom, ces peb kuj tsis txhob poob siab thiab na, qhov no ces nws tsis muaj teeb meem dab tsi. Qhov tseeb ces nws tsuas yog tias lawv tsuas ua li no kom lawv thiaj li paub tias peb yog ib tug neeg tiag xwb no yom, peb yog ib tug neeg thiab peb tsuas los siv ib lub tiag xwb no na yom. Yog tias lawv tsis ua li no lawm yom, lawv tsis ua li no ces piv xam tias yus yog ib tug neeg xwb na, yus ib tug neeg xwb tab sis tias yus muaj nyiaj ces yus mus yuav ob peb lub plaub tsib lub xov tooj los ces yus ua plaub tsib lub Pi no ces yus yuav khawb tau nyiaj ntau heev no na yom. Yus siv ob peb lub ntawd los khawb nyiaj ntau ntau ces yus mam li xa tag huv si los rau yus ib lub xwb ces yus yuav tau nyiaj ntau heev no na. Ces yog li ntawd cov neeg piv xam tias cov neeg uas nplua nuj thiab muaj nyiaj ntau na yom, ces lawv yuav mus yuav xov tooj ntau ntau li txhiab txhiab pua pua lub xov tooj coj los ua ib lub Pi no na, ces lawv yuav khawb ntau ntau lub xov tooj ces lawv yuav tau cov nyiaj Pi no ntau heev na yom. Ces yog li ntawd tus uas tsis muaj nyiaj ces nws tsuas muaj tib lub xov tooj xwb, nws tsuas ua tau tib lub xwb yom, ces nws ho tau tsawg tsawg xwb li no na. Yog tias ua li no ces tus tiến sĩ los sis tus xib hwb uas Nicholas nyob tim teb chaws Amelikas yom, yog tus uas tsim lub nyiaj no nws thiaj tias yog ua li no mas ho tsis ncaj ncees rau sawv daws lawm na. Nws tsis ncaj ncees rau sawv daws lawm, rau qhov ua li no ces cov neeg txom nyem thiab tsis muaj nyiaj ces lawv tsuas ua tau tib lub xwb ces lawv yuav tau tsawg heev lawm. Ces cov neeg muaj nyiaj ces lawv yuav ua tau ntau lub heev, lawv tib tug neeg xwb los lawv yuav khwv ntau lub xov tooj ces lawv yuav ua tau ntau heev li no mas tsis ncaj ncees rau sawv daws na ces thiaj li yuav tsum, qhov uas yuav tsum ua hais tias ua kom ib tug neeg tsuas ua tau ib lub xwb mas yuav tsum yog muab lawv cov ntaub ntawv los rau hauv no los mus xab meej kom lees paub tias lawv tsuas yog tib tug neeg xwb na, tib tug neeg ua tau tib lub xwb no na yom. Ces yog tias peb ib tug neeg xwb peb ho ua ob peb lub yom, peb ua ob peb lub ces txog hnub ntawd peb tsis muaj ntawv txaus los mus KYC ob peb lub ntawd na yom, ces peb tsuas KYC tau ib lub xwb, ces ob peb lub uas peb ua tsis tau ntawd ces nws yuav muab pov tseg tag huv si na, ces peb tsuas yog tau tib lub xwb na. Txawm tias leej twg los xij, cov neeg muaj nyiaj thiab tsis muaj nyiaj los puav leej ua tau tib lub nkaus xwb na yom. Ces yog li ntawd, kuv kuj los saib ib zaj video uas yog ib tug phooj ywg nyob rau saum YouTube no, nws kuj tso ib zaj xov xwm nyob rau ib lub hlis dhau los ntawm no yom. Ces nws kuj tso ib zaj xov xwm thiab hais tias lub Pi no ces yog kev dag noj dag haus no na. Dag noj dag haus ces kuv coj peb mus saib zaj video ntawd ib qho luv luv na yom. Kuv yuav qhib rau peb saib ib pliag na. Thẻ căn cước công dân na, koj tej ntaub ntawv koj sau tas rau hauv. Ces lub Pi Network ntawm ko lawv tau koj cov ntaub ntawv ntawm koj tas lawm ces lawv yuav muab hais tias koj tej ntaub ntawv ntawm koj coj mus ua, muab coj mus ua ces lawv yuav muab muag rau cov neeg ua li cas. Ces cov neeg lim hiam ntawd yuav muab koj tej ntaub ntawv ntawd coj mus txais nyiaj na, coj mus txais nyiaj txais li ob peb puas lab li ntawd. Ces thaum Yog ces kuv coj peb los saib tus phooj ywg no zaj video qhia li no na. Tus phooj ywg no nws qhia hais tias qhov tseeb ntawm lub pim neeb uab ces yog dag xwb thiab yeej tsis tau nyiaj tiag na. Thiab qhov uas lawv yuav peb cov ntaub ntawv coj mus KYC rau hauv lub pim no mas yog lawv yuav coj peb cov ntaub ntawv no coj mus txais nyiaj no na, yuav coj mus muag thiab coj mus txais nyiaj ntau ntau heev ces lwm hnub ces peb yog tus tswv ntawm cov ntaub ntawv ces peb ho tau them nyiaj rau cov neeg uas lawv txais nyiaj ntawd thiab no na. Ces yog li ntawd qhov uas lawv yuav dag peb es lawv yuav coj peb cov ntaub ntawv mus txais nyiaj lub ces nej ua tib zoo xav na yom. Ces nyob rau lub pim tam sim no nws muaj txog li, nyob tag nrho lub teb chaws no nws muaj txog li hais tias tshaj li 25 lab tus neeg na, 25 lab tus neeg los mus siv lub pim no lawm, thiab tshaj li 25 lab tus neeg uas yuav los mus KYC, siv lawv cov ntaub ntawv los mus KYC rau hauv lub pim no. Yog li ntawd nej sim ua tib zoo xav saib tus xib hwb los sis tias tus tiav xiv Nicolas uas nyob puag tim sab teb chaws Amelikas na, nws yog tus tsim lub pim no thiab nws yog tus yuav yuav peb cov ntaub ntawv no na. Ces yog li ntawd yog tias nws dag peb es nws yuav peb cov ntaub ntawv no coj mus txais nyiaj na yom, ces yog li ntawd nws yuav ua li cas nqa tau tag huv si 25 lab daim ntaub ntawv coj mus txais nyiaj ntau tshaj plaws li, ntau tshaj plaws li no es leej twg thiaj yuav kam txais nyiaj tag huv si li ntawd rau nws yom. Peb ua tib zoo xav yog hais tias ib tug neeg twg uas nws yuav ua ib yam dab tsi los mus dag lwm tus li ntaub ntawv coj mus txais nyiaj mas nws yeej tsis ua ntev tag npaum li no na, thiab nws yeej tsis dag ntau neeg ntau tus neeg tag npaum li no ne yom. Ces yog tias piv xam luag yuav dag koj li ntaub ntawv coj mus txais nyiaj ces luag tsuas yog sau kiag ntawd thiab dag kiag li txog li ob tug peb plaub tug ces npaum li ntawd tus ces nws nqa coj mus txais nyiaj kiag lawm na, nws coj mus txais nyiaj kiag lawm. Nws yeej tsis tos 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 thiab yuav dag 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 mus txog li tsheej caum lab tus neeg na, tsheej caum triệu tus neeg li ntawd es yuav coj cov ntaub ntawv coj mus txais nyiaj no na yom. Mas yog li ntawd nyob rau lub pim neeb nkuab uas peb los ua ntawm no na yom, ces coob leej ntau tus lawv kuj tsis nkag siab thiab tsis to taub txog thiab lawv kuj tseem xav tias tej zaum muaj tseeb ib yam li cov neeg uas lawv kuj hais no, lawv hais ua xov xwm no ne, lawv hais ua xov xwm tias yuav dag peb kom peb poob nyiaj thiab yuav dag peb cov ntaub ntawv coj mus txais nyiaj li no thiab na yom. Ces lawv kuj tsis nkag siab thiab tsis to taub, lawv kuj ntshai ntshai kawg li thiab lawv kuj tsis kam los ua ib yam li peb ua no thiab na. Ces yog li ntawd, kuv kuj pom muaj ntau ntau yam ntau ntau lub uas yog tias lawv coj los ua coj los mus dag noj dag haus na yom. Ces lub twg uas lawv ua coj los mus dag noj dag haus ntawd ces nws yeej dag tsis tau ntau ntau tus neeg na, dag tsis tau ntau ntau tus neeg. Thiab lub, yog tias piv xam ib lub app uas lawv ua coj los mus dag noj dag haus ces nws yeej nyob tsis txog li peb lub xyoo na, nyob tsis txog li peb lub xyoo. Lawv tsuas yog siv coj los mus dag li ob peb lub hlis, plaub tsib lub hlis thiab ib xyoos puav li ntawd ces lawv lub ntawd nws yeej tuag kiag lawm na, nws yeej tuag kiag thiab lawv yeej muab ua pov tseg kiag lawm kom sawv daws nkag tsis tau lawm na. Ces nyob rau lub pi neb nkuab uas peb los khawb nyiaj ntawm no ces nws twb tsim tawm nyob rau hnub 14 lub hli peb xyoo 2019 na, los mus txog rau tam sim no ces nws twb ze ze peb lub xyoo lawm, ze ze peb lub xyoo lawm. Thiab cov neeg uas los mus siv nyiaj khawb nyiaj hauv no ces ib hnub coob zuj zus, ib hlis coob zuj zus xwb, cov neeg nkag los mus ces coob zuj zus lawm xwb na. Nws yeej tsis muaj qhov tias yuav cia li nres los sis tias neeg cia li yuav tsawg zuj zus na. Sawv daws yeej los mus ua coob zuj zus lawm xwb na. Nyob rau puag thaum xyoo 2019 thiab xyoo 2020 ntawd ces sawv daws kuj los mus ua coob coob thiab ua coob coob tas zog tau ob peb lub hlis ces muaj qee leej los sis muaj coob tug kuj tau muab lub pi no tso tseg lawm thiab, tso tseg tsis los ua lawm thiab. Ces nyob rau lub xyoo 2020 ces nws kuj tawm qee zaj video uas nyob saum huab cua na, qee zaj video ntawd hais txog cov tawm ntawm cov VTV na yom, cov VTV uas yog cov Nyab Laj yom, lawv muaj kev tshaj tawm rau saum huab cua hais tias lub pi no ces nws kuj tsis zoo los mus siv thiab no na, tsis zoo los mus siv thiab no ces tsam ho ua rau ho dag ib yam li lawv cov xov xwm lawv hais no, tsam ho dag peb cov ntaub ntawv li ntawd thiab no ces muaj coob leej ntau tus lawv kuj muab lub pi no tso tseg lawm thiab na. Ces nyob rau ib ntus uas ze ze tau ob peb lub hlis dhau los hauv no ces sawv daws kuj los mus ua lub pi no, cov uas twb muab tso tseg lawm los lawv rov qab nkag los mus coob kawg nkaus li ntawd lawm na. Ces nyob rau xyoo 2020 uas lawv los ua, lawv los tshaj tawm rau saum huab cua hais tias lub pi no nws tsam ces nws ho yog kev dag noj dag haus ne yom, kom cov Hmoob los sis hais tias cov neeg uas los ua no kuj yuav tsum tau ceev faj thiab no na. Rau qhov tias lub Pi no thaum ntawd ces nws tsis tau muaj mov nguag mawm no na yom, tsis tau muaj mov nguag mawm ces tus phooj ywg uas los mus tso zaj xov xwm no nws kuj hais txog qhov ntawd thiab. Ces nyob rau lub nyiaj hais tias Bitcoin los sis tias lub nyiaj ETH ob lub ntawd ces thiab txhua txhua lub nyiaj uas nyob saum huab cua no na, ces nws yeej muaj mov nguag mawm rau txhua tus neeg pom thiab txhua tus neeg siv no na. Ces nyob rau lub xyoo 2020 dhau los ces peb lub Pi no nws kuj tsis tau muaj lub mov nguag mawm no. Ces yog li ntawd lawv thiaj li los mus tshaj tawm thiab lawv tsis tau hais tseeb tseeb na, lawv tsis tau hais tseeb tseeb thiab hais meej meej kiag hais tias lub no mas dag xwb, txhob ua na, txhob ua, txwv tsis pub ua ntag, lub no mas dag noj dag haus xwb ntag na. Lawv tsis tau tshaj tawm ib qho tseeb tseeb li ntawd na. Lawv tsuas yog tias sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab lub no ces nws có thể na, nws tej zaum no xwb na, tej zaum tsam nws ho yog kev dag noj dag haus no xwb na yom. Lawv cov neeg txaj ntse ces lawv kuj tsis tau kam hais tseeb tseeb kiag hais tias lub no mas dag no 100 feem pua na, lawv kuj tsis tau hais li ntawd na. Ces nyob rau ob peb lub hlis dhau los los sis tias nyob rau lub xyoo 2021 no ces peb lub Pi no nws kuj muaj qhov kev zoo tuaj, nws kuj yog muaj lub mov nguag mawm ib yam li hais na. Muaj lub mov nguag mawm tuaj ces tam sim no cov neeg los mus ua lub Pi no ces sawv daws kuj rov qab los mus nkag coob tshaj plaws na, sawv daws los mus ua coob tshaj plaws thiab lub Pi no ces nyob rau lub xyoo 2021 no tag ces nws yuav muaj qhov tias ua rau peb pom hais tias peb yuav tau nyiaj los sis tsis tau na. Ces nyob rau cov uas los mus khab lub nyiaj Pi no ces sawv daws twb los mus ua ntev ntev li ob peb lub xyoo lawm los tam sim no lawv tseem rau rau siab ua thiab lawv yeej tsis tso tseg li. Ces yog li ntawd peb cov uas nyuam qhuav los mus ua na yom, peb cov nyuam qhuav los mus ua ces peb tsuas yog ua tam sim no mus rau ib lub hlis tom ntej xwb, ib lub hlis kiag xwb na, ib lub hlis kiag xwb ces peb twb yuav pom qhov uas tias yuav tau thiab tsis tau lawm, ces peb ua siab ntev ua mus txog qhov kawg saib nws zoo li cas na yom. Ces li ntawd peb cov uas puag thaum xyoo 2019 peb los mus ua ces thaum ntawd nws tsis tau muaj qhov uas qhia rau peb, tus xib hwb tus Nicolas no nws tsis tau qhia rau peb tias nej ua na, nej ua ua mus txog lub sij hawm thaum no thaum no es nej yuav tau na yom, nws tsis tau muaj lub sij hawm teem li ntawd rau peb. Ces thaum ntawd peb tsuas yog los mus lam los mus ua xwb na, hnub no ua mus tag kis ua mus xwb, peb tsis paub tias yuav ua mus txog tsawg lub xyoo thiab mus txog lub sij hawm twg peb mam li mus txog qhov tias qhov no mas yog qhov uas kawg no na yom. Ces thaum ntawd peb kuj rau rau siab ua thiab peb kuj tsis hnov laj tos pes tsawg thiab, peb kuj xav tias ua mus tsawg xyoo los ua li, ua mus ntev npaum li cas los kuj ua xwb, ua mus txog qhov kawg saib zoo li cas na yom. Ces nyob rau ntu tam sim no ces nws twb ze ze lawm na, nws twb ze ze, tus xib hwb ntawd nws twb qhia meej hais tias txog lub sij hawm tag rau xyoo 2011 no, 2021 no, tas lub hli 12 no ces peb yuav pom qhov tias tau thiab tsis tau no na yom. Ces yog li ntawd tam sim no ces nws tshuav ze ze xwb ces peb kuj rau rau siab ua mus txog qhov kawg ntawd saib nws ho zoo li cas. Yog tias nws tsis tau los kuj tsis ua li cas, yog tias nws tau los peb ho zoo siab na, peb zoo siab tias peb kuj nrog luag tau ib yam nkaus thiab na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav rov qab los hais ntxiv txog ntawm qhov kev uas coj peb cov ntaub ntawv cov no coj mus dag noj dag haus los sis tias coj mus txais nyiaj na yom. Ces yog li ntawd luag nyob luag puag tim teb chaws Amelikas na, tus tiav xi Nicolas no nws yog ib tug neeg uas kawm ntawv qib siab nyob rau hauv lub tswj daim haum uas muaj lub npe tias Stanford na. Ces nws yog ib tug xib hwb loj uas tam sim no ces nws kuj qhia, nws kuj muaj cov tub kawm coob tshaj plaws li thiab nws kuj yog ib tug xib hwb qhia nyob rau hauv lub tsev kawm ntawv loj no thiab na yom. Ces yog li ntawd peb tsim xav saib, yog tias luag nyob puag tim teb chaws Amelikas es luag yuav dag peb cov neeg uas nyob hauv teb chaws Nyab Laj no li ntaub ntawv coj mus rau tim teb chaws Amelikas coj mus txais nyiaj tias leej twg yuav kam txais nyiaj rau nws na yom. Peb sim ua tib zoo xav saib, muab tig rov qab los rau ntawm peb saib, yog tias peb nyob rau teb chaws Nyab Laj no yom, peb ho mus dag dag ib cov tib neeg nyob puag tim teb chaws Amelikas, lawv thaij lawv cov ntaub ntawv xa tuaj rau peb no yom, es peb nqes lawv cov ntaub ntawv puag tim Amelikas na, peb nqes lawv cov ntaub ntawv mus rau nram tej khw, peb coj mus txais nyiaj nram tej khw na yom, es cov ntaub ntawv ntawd twb tsis yog peb li, ntsej muag los tsis yog peb, ho teb chaws los tseem yog teb chaws puag tim Amelikas thiab, es peb coj mus txais nyiaj nram tej khw, leej twg yuav kam txais nyiaj rau peb? Peb sim ua tib zoo xav saib. Peb cov Hmoob ces peb ntshai kawg li na, peb ntshai kawg, peb hnov luag hais ib nyuag qho xov xwm tsis zoo los sis hais tias ib tsam ces yog kev dag lub tseem yuav ho poob li no lauj no ces peb kuj ntshai kawg li lawm, peb cia li muab tso tseg kiag tsis kam nrog luag ua li lawm ntag. Ces txog qhov kawg luag tau ces peb tsis tau ces peb mam, peb tsuas tau lo lus tias paub li no xwb, paub li thaum ntawd kuv lam nrog lawv ua ntshe tam sim no lawv tau kuv twb tau, peb tsuas yog tshuav tib lo lus hais li ntawd lawm xwb na yom. Ces yog li ntawd, yog hais tias luag yuav dag peb li ntaub ntawv coj mus txais nyiaj thiab coj mus muag noj muag haus mas luag yeej tsis dag tag thoob lub ntiaj teb no txhua txhua lub teb chaws na, txhua txhua lub teb chaws. Luag tias tag nrho teb chaws ces muaj 123 lub teb chaws sawv daws los mus ua lub Pi no. Ces yog tias yuav dag noj dag haus thiab yuav dag, lawv siv lub nyuag Pi no coj los mus dag sawv daws li ntaub ntawv thiab dag sawv daws li npe xov tooj tej xwb mas lawv yuav tsis dag neeg coob tag npaum li no na. Tsis dag tau neeg coob tag npaum li no es yuav muab txhua txhua tus neeg uas los mus ua no tej npe thiab tej ntaub ntawv coj mus txais nyiaj mas ntshe tsis muaj ib lub chaw qhov twg uas yuav muaj nyiaj txaus rau nws txais li lawm na yom. Mas yog li ntawd peb kuj yuav tsum tau ceev faj thiab kuv kuj ua tus phooj ywg no tsaug thiab uas nws kuj los hais ib zaj video uas hais txog xov xwm thiab qhia rau peb cov Hmoob kom peb yuav tsum ceev faj thiab peb kuj yuav tsum to taub thiab ces kuv kuj ua tsaug rau nws thiab. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no ces nws kuj muaj ntau ntau yam uas yog kev dag ntxias ib yam li tus phooj ywg no hais thiab ntag na. Nws kuj muaj ntau ntau lub uas coj los mus dag ntxias ib yam li no thiab peb kuj yuav tsum tau ua tib zoo xyuam xim ua tib zoo saib thiab na yom. Peb kuj yuav tau ua tib zoo saib thiab lub twg hais tias nws ho tsis zoo ua los peb kuj tsis txhob ua thiab na, peb tsis txhob ua thiab. Piv xam li cov uas tuam txhab kws yog hais tias lawv hais tias lub no mas nws yog lub uas zoo lub, nej yuav tsum xa nyiaj rau hauv no thiab xa ntaub ntawv rau nej, xa nyiaj npaum li no lab rau hauv no ces yav tom ntej ces nej yuav tau nyiaj ntau ntau heev rov qab los na yom. Cov uas zoo li ntawd ces nws kuj yog kev dag noj dag haus thiab. Nyob rau ntawm peb zej zos lossis nyob rau cov phooj ywg kuv paub los mus kuj muaj coob coob tug kuj raug dag ib yam li no es kuj poob nyiaj ntau ntau lawm thiab na yom, kuj poob nyiaj ntau ntau lawm kuj tsis pom qab li cas thiab. Tab sis mas yog yam uas peb los mus ua dab xwb nws kuj tsis poob ib yam dab tsi ib yam li lub Pi no yom. Lub Pi no ces lub Pi no muab hais los mas nws tsis yog ib lub tuam txhab na, nws tsis yog ib lub koom ti loj no na, nws tsis yog ib lub, piv xam nws tsis yog ib lub chaw uas muag toob xib loj thiab coj los mus ua lag luam loj nyob rau hauv na. Ces lub Pi no ces nws tsuas zoo li ib lub nyiaj lossis zoo li ib yam dab tsi uas luag tsim yam ntawd los mus rau neeg sawv daws siv coob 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 es thaum neeg hais tias neeg sawv daws pom tias yam ntawd muaj nqis lawm ces thaum ntawd ces lawv yuav los mus yuav thiab lawv yuav los mus muag lub Pi no ces nws thiaj li tau nyiaj xwb no ne yom. Piv xam peb saib ib yam li lub nyiaj Bitcoin thiab lub nyiaj ETH thiab txhua txhua lub nyiaj uas nyob saum huab cua no ne yom, ces cov nyiaj ntawd ces nws tsis yog hais tias, nws tsis zoo li ib lub tuam txhab uas los mus ua lag luam rau coj mus muag ub muag no ib yam li lawv cov tsev uas muag tshuaj muag yam ub yam no ne. Ces nws tsuas yog tsim ua ib lub nyiaj kom muaj nqis xwb na yom. Ces yog li ntawd kuv yuav coj peb mus saib cov nyiaj saum huab cua saib nws yog zoo li cas na. Tej zaum peb muaj coob tug ces peb kuj tsis tau nkag siab thiab peb kuj tsis paub txog cov nyiaj uas nyob saum huab cua tias nws zoo li cas thiab na yom. Ces kuv coj peb mus saib na. Kuv yuav nkag lub no na, lub no ces nws yog ib lub chaw muag nyiaj thiab yuav nyiaj uas zoo tshaj plaws thiab kuv ib txwm siv lub no lawm ces kuv kuj siv lub no ntau lawm xwb thiab na. No nws yog lub ntawm no na yom, nws zoo li no na. Ces lub chaw no ces kuj yog ib lub uas kuv ib txwm mus, thaum twg kuv tias ua tej qhov twg uas kuv tau nyiaj ces kuv kuj yog rho los rau thiab xa los mus rau saum lub chaw saum no uas yog uas Nyab Laj hu tias lub sàn giao dịch na yom, lub chaw uas peb muag nyiaj thiab peb pauv nyiaj, peb tuaj yeem rho tau nyiaj los ua yus li nyiaj siv tiag tiag na yom. Ces tam sim no ces kuv kuj yog tias yav tag los li ob peb lub hlis dhau los ces kuv kuj khwv tau nyiaj ntau kawg nyob saum no thiab. Nws kuj tsis ntau na, nws kuj yog tsawg tsawg me thiab xwb, tab sis mas kuj yog qhov kev uas kuv kuj khwv tau me ntsis nyiaj coj los mus pab kuv li. Ces yog li ntawd kuv thaum uas kuv khwv tau nyiaj los mus rau saum no ces nws yog nyiaj dollar ces nws los nyob rau ntawm no na, ces kuv kuj yog rho nyiaj tag los lawm, kuv muab pauv los ua nyiaj Nyab Laj los mus siv tag lawm ces tam sim no nws tshuav yog tias 0.99 đô lawm xwb na, nws tshuav tias 0,99 đô ces tam sim no ces nws tsuas tshuav li tias, nws tsuas yog tshuav li kaum ntau txhiab xwb na, kaum ntau txhiab nyiaj Nyab Laj lawm xwb ces nws tshuav me heev lawm na. Li no ces kuv rho tsis tau los siv lawm. Ces peb mus saib yom, peb mus saib qhov chaw tias, peb mus saib cov nyiaj uas nyob saum huab cua no na. Piv xam nws yog cov nyiaj no na, peb saib no na, nws muaj ntau ntau lub nyiaj, nyiaj Bitcoin na, nyiaj Bitcoin thiab nyiaj ETH, lub nyiaj hais tias Litecoin, nws muaj ntau ntau lub nyiaj na, muaj nyiaj Ethereum, nyiaj Link na, BNB, muaj ntau ntau lub nyiaj na. Ces cov nyiaj no ces puav leej yog cov nyiaj uas tam sim no ces nws muaj nqis tshaj plaws nyob rau saum huab cua lawm thiab. Ces yav tom ntej no ces peb lub nyiaj Pi ces nws kuj yuav los nyob rau ntawm no ib yam thiab na. Thaum peb lub nyiaj pi nws los nyob rau ntawm no lawm ces peb tuaj yeem muag tau thiab peb rho tau peb cov nyiaj peb khawb tom lub pi tod los mus rau ntawm no ces peb tuaj yeem coj los mus pauv tau nyiaj siv thiab nyiaj yoom tiag tiag lawm na yom. Ces yog li ntawd nej saib tam sim no lub nyiaj Bitcoin ces tus nqi ntawm no yom, tus nqi nyob rau ntawm no ces nws yog tias 57,332 dollar na. Ib lub xwb, ib lub pi xws li ib lub pi xwb na. Ntawm no ces nws yog ib lub xwb na, ib lub nyiaj Bitcoin xwb ces tus nqi nws twb yog tias 57,358 dollar lawm na. Peb pom tias nws muaj nqi heev li na, nws muaj nqi heev lawm. Ces yog tias muab ib lub nyiaj Bitcoin ntawm no pauv los ua peb nyiaj Nyab Laj ces nws yog li tias 1 tim 300 ntau lab na, 1 tim 300 ntau lab, lossis peb tias 1 tim 300 ntau triệu nyiaj Nyab Laj na. Ces tam sim no ces nws yog ib lub muaj nqi heev lawm ces nyob rau xyoo 2019 thaum kuv nyuam qhuav los mus paub txog cov nyiaj nyob saum no ces lub nyiaj Bitcoin no ces tus nqi nws nyuam qhuav txog tias 6,000 thiab txog 9,000 dollar li ntawd xwb na, txog 9,000 dollar xwb. Tab sis tam sim no nws nyuam qhuav tau tias peb lub xyoo xwb nws twb nce txog 57,000 lawm. Ces raws li luag hais ces nyob rau yav tom ntej lossis nyob rau ob peb lub xyoo tom ntej no ntxiv mus ces lub nyiaj pi network uas peb los khawb ces nws kuj yuav tsum nce nqi ib yam li lub nyiaj Bitcoin no na. Yog tias nyob rau ob peb lub xyoo tom ntej no mus peb rau siab ua thiab peb rau, yog tias thaum peb rho tau peb cov nyiaj pi no los tso tseg lawm, peb muab tso tseg twj ywm, peb tsis txhob ram muag na yom, peb tsis txhob ram muag, peb muab tso tseg twj ywm mus txog ob peb xyoo tom ntej no peb lub nyiaj pi no nws nce nqi siab ib yam li lub Bitcoin no yom. Ib pi no xwb nws twb mus txog tias 57,000 dollar lawm ces peb thaum ntawd peb muag mas kuv xav tias peb mas tau nyiaj ntau heev na. Thaum ntawd ces nws yog ib qho uas peb tau nyiaj ntau heev. Ces nyob rau lub xyoo 2019 dhau los ces kuj muaj cov neeg uas muaj nyiaj lawv kuj los mus yuav lub nyiaj Bitcoin no tso tseg thiab. Ces tam sim no na, tam sim no ces lawv coj los mus muag ces lawv yeej yog cov neeg uas tau nyiaj ntau heev lawm na, yog cov neeg uas tau nyiaj ntau heev. Tab sis nyob rau xyoo 2019 no ces thaum ntawd kuv nyuam qhuav los paub thiab ces kuv kuj xav tsis txog tias lub nyiaj Bitcoin no nws yuav nce siab npaum no na. Yog tias thaum ntawd yus paub li ntawd ces tej zaum yus twb muag kiag nyuj los sis tias yus twb muab kiag nyiaj coj mus yuav lub nyiaj Bitcoin no coj los tso tseg ces tam sim no yus coj mus muag ces tej zaum yus lub neej kuj hloov pauv na, yus lub neej kuj hloov pauv tau me ntsis thiab. Tab sis yus kuj xav tsis txog ib yam li ntawd ces yus kuj tsis kam yuav tso tseg ces tam sim no yus tsuas yog saib lawv tau xwb yus tsis tau dab tsi na. Ces yus tsuas yog tau tib lo lus hais tias paub li no xwb na, paub li thaum ntawd no xwb na, paub li thaum ntawd yus yuav no xwb, ces nws kuj tsis tau dab tsi lawm. Ces kuv yuav coj peb mus saib qhov chaw uas tias kuv twb mus rho tau nyiaj los siv saib nws zoo li cas na yom. Ces nws yog nyob rau ntawm no na. Nyob rau ntawm no ces thaum kuv kuj khwv tau me ntsis nyiaj thiab ces kuv kuj yog tias rho tau me ntsis nyiaj los siv thiab cov nyiaj ntawm no ces kuj yog cov uas kuv khwv tau coj los mus thiab rho coj los mus siv lawm na yom. Ces nyob rau tias nyob rau 20 ntau hnub dhau los no ces kuv kuj tias rho tau me ntsis nyiaj nyob saum tias nyiaj dollar los mus rau ntawm no thiab, los mus koom tias 31 đô rau ntawm no ces kuv kuj muab pauv coj los mus ua tias nyiaj Nyab Laj rho coj los mus siv lawm thiab na. Ces qhov ntawm no ces qhov uas kuv rho nyiaj nkag los mus rau lub no ces kuv kuj yog rho nyiaj tom ib lub chaw uas khwv nyiaj dollar na yom, ces kuv kuj rho tau nyiaj los mus rau hauv lub no thiab. Ces nws yog los mus 31 đô rau hauv no ces kuv kuj muab pauv ua nyiaj Nyab Laj lawm yom, kuv muab pauv ua nyiaj Nyab Laj ces nws yog ntawm no na, pauv tau tias 710,000 nyiaj Nyab Laj ces kuv kuj muab rho, ces qhov ntawm no nws tias rút thành công yom, ces kuv kuj muab rho los mus ua nyiaj coj los mus siv lawm thiab na. Ces yog li ntawd cov nyiaj uas nyob saum huab cua no yog tias thaum koj khwv tau thiab koj rho tau nws los nyob rau ntawm no lawm mas, nws los nyob rau ntawm no lawm mas, nws yeej tsis muaj qhov tias yuav poob tau mus li na, yeej tsis muaj qhov tias yuav poob tau mus li. Thaum uas koj khwv tau nyiaj thiab koj cov nyiaj nws nkag los nyob rau qhov no lawm ces koj yeej rho tau los ua nyiaj los mus siv thiab yoom tiag tiag li lawm na, yeej tsis muaj qhov tias yuav poob tau na yom. Ces qhov chaw rho nyiaj ces yog qhov no na, yog qhov tias rút tiền no, nws yog qhov no ces ntawm no, ntawm no ces peb tuaj yeem tso peb tus số tài khoản rau saum no na, tso peb tus lej uas rho nyiaj rau saum no ces peb tuaj yeem rho tau nyiaj los mus siv na. Peb yuav rho ho ntau ces peb sau rau ntawm no ces peb tuaj yeem rho tau los mus siv na yom. Ces yog li ntawd nws kuj yog ib qho kev uas khwv nyiaj kuj zoo kawg nkaus rau peb thiab na. Ces yog li ntawd peb txhua tus peb yuav tsum rau rau siab los mus ua lub nyiaj Pi no thiab. Lub nyiaj Pi no yog tias yav tom ntej no mus nws ho muaj tiag thiab nws ho muaj tseeb, muaj nqis nce nqis ib yam li cov nyiaj uas nyob saum huab cua no ib yam lub nyiaj Bitcoin lossis nyiaj ETH no ces nws kuj yog ib qho kev uas zoo rau peb thiab na. Nws kuj yog ib qho kev uas yuav hloov tau yus lub neej me ntsis rau yav tom ntej no thiab na, nws kuj yog ib qho kev zoo rau peb thiab. Ces yog li ntawd, yog tias leej twg ho xav los mus ua lub Pi Network no ib yam nkaus ces peb kuj maj mam ua siab ntev los mus qhia lawv ua thiab na. Piv xam tias yog peb cov kwv tij lossis peb cov phooj ywg, cov uas peb paub yom, thiab yog tias leej twg ho xav paub lawv noog txog los peb kuj maj mam ua siab ntev qhia kom lawv ua tau thiab. Ces peb cov Hmoob ces peb kuj yuav tsum tau sib pab sib txhawb thiab yog tias yus ua qhov twg tau ces yus kuj yuav tsum tau qhia kom sawv daws ua tau thiab na yom. Ces yog tias tam sim no yus ua, yus ho tsis kam qhia lawv ua na yom, yus tsis kam qhia lawv ua ces lwm hnub yog tias yus tau ces tej zaum lawv yuav hais tias ua cas koj paub koj ho tsis qhia peb no ne yom, cas koj paub koj tsis qhia peb ua no. Ces yog tias leej twg xav ua los peb kuj maj mam ua siab ntev qhia kom lawv txawj ua thiab na. Ho yog tias leej twg ho tsis xav ua no los peb kuj tsis txhob yuam thiab na, peb tsis txhob yuam thiab. Tsam ces lawv ho tias peb ho mus dag dag lawv thiab na yom, peb kuj tsis txhob yuam lawv ua thiab. Ces yog tias leej twg xav ua los mam li ua na. Ces yog ntawd lub Pi no nws kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus thiab na yom. Ces peb mus saib cov neeg uas Nyab Laj ces lawv ua coob tshaj plaws na. Cov Nyab Laj ces lawv twb yog cov neeg uas luag hais tias yog cov neeg uas paub zoo thiab lawv kuj tsis yog cov neeg uas yooj yim raug dag no na. Lawv tsis yog cov neeg uas yooj yim yuav mus raug dag li, tab sis mas lawv twb los ua coob tshaj plaws li na yom. Lawv yog cov neeg uas los mus ua coob tshaj plaws li. Ces yog li ntawd peb kuj yuav tsum los mus ua los mus nrog lawv ua thiab. Es yog tias lawv tau tiag los peb kuj nrog lawv tau thiab na. Peb saib yom, cov neeg los mus ua mas tsis yog tsawg kiag li na. Thiab ib qho uas nyob rau peb teb chaws Nyab Laj yom, peb mus saib qhov uas cov neeg Nyab Laj twb yog cov neeg uas txawj ntse thiab yog cov neeg uas lawv twb yog cov neeg uas paub txhua yam txog kev dag thiab kev tau li ub li no tab sis mas lawv kuj tseem los mus ua lub Pi no coob kawg li ntawd na. Piv xam nws yog lub xuv peb hu tias xuv toom dai na yom, xuv toom dai yog lub xuv uas nws ib txwm qhov twg tias yus tsis paub ces yus hu mus noog kiag ces nws yog tus yuav qhia rau yus kom yus paub na. Piv xam nws yog lub xuv no yom. Nws yog lub xuv no na. Nws yog lub xuv no ces piv xam tias yus tsis paub qhov twg ces yus hu mus ces nws twb yog tus uas zais dab lossis tus uas qhia rau yus qhov uas thab mab uas yus xav paub lossis yus xav kom nws pab ces nws twb yog tus uas paub txhua yam txog ntawm cov xov tooj no na. Tab sis nws kuj tseem los mus khai thab lossis tias los mus khawb lub Pi no ib yam nkaus li peb thiab na. Nws yog tus uas saib xyuas txhua yam ntawm xov tooj tab sis mas nws kuj tseem los mus khawb lub Pi no thiab. Ces yog li ntawd peb, vim li cas peb ho xav hais tias tsam peb raug dag na, tsam peb raug dag peb ho tsis kam los mus ua na yom, peb twb yog cov tsis paub tab sis peb tseem ho tsis kam los mus ua thiab. Es ua li cas luag cov no luag twb yog cov neeg uas txawj ntse thiab paub txhua yam ntawd luag tseem los mus ua lub Pi no thiab. Vim li cas kuv ho hais tias tus no nws los mus ua lub Pi thiab na yom, ces kuv coj peb mus saib saib qhov uas nws ua lub Pi uas kuv paub tias nws ua no ces yog qhov twg na. Kuv coj peb nkag mus rau lub Pi na. Coj peb mus saib na yom, saib cov xov tooj na. Ces nyob rau ntawm no cov xov tooj nyob rau hauv no ces saib txhua txhua tus neeg uas los mus ua ces kuv yeej paub hais tias lawv los ua lub Pi no ces nws yog li cas na. Ces koj saib tus uas puag ta kuv nyuam qhuav sau lub xuv na yom, ces kuv sau lub npe tias Tsaam Xauv Khaib Hau, koj saib nws twb muaj lub Pi ntsuab ntsuab nyob ntawm no na. Txhua tus neeg uas txhua lub xov tooj los mus đăng ký thiab los mus khawb lub nyiaj Pi no mas yeej muaj lub Pi ntsuab ntsuab nyob rau ntawm no na. Ces lub xuv no twb yog lub xuv toom dai tab sis nws mas nws tseem los mus khawb lub Pi no na. Nws yog lub 18008098 na yom. Ces nej saib na, txhua txhua tus neeg uas los mus ua ces nws yeej tawm tag nrho lub ntsuab ntsuab rau ntawm no na. Yeej tawm tag nrho lub Pi ntsuab ntsuab rau ntawm no ces cov xov tooj uas muaj lub ntsuab ntsuab no ces puav leej yog cov neeg uas los mus khawb lub nyiaj Pi no ib yam nkaus na. Ces yog li ntawd luag cov neeg uas txawj ntse thiab luag twb yog cov uas paub txhua yam luag tseem los mus ua ces peb kuj yuav tsum rau rau siab los mus ua thiab na yom. Ces yog tias peb twb los mus ua los peb kuj tsis txhob zais na, peb tsis txhob zais thiab peb tsis txhob dag luag lwm tus hais tias lub no mas tsis tau noj li tsis txhob ua na yom. Rau qhov tias peb cov Hmoob ces kheev yog cov uas zoo li no thiab. Thaum uas yus los ua qhov twg thiab yus, peb cov Hmoob ces nws zoo ib yam li no, thaum yus los ua qhov twg thiab yus paub tias qhov ntawd nws yuav tau noj ces yus kuj tsis kam qhia lwm tus thiab. Vim li cas yus tsis kam qhia? Yus ntshai tsam nws tau thiab ne yom. Yus ntshai tsam nws ho tau ib yam li yus thiab lossis tsam nws ho tau ntau dua yus thiab ne. Ces yus kuj dag dag kom nws tsis txhob los mus ua thiab. Ces peb cov Hmoob ces kheev ua ib yam li no na. Ces peb saib nyob rau saum xov xwm thiab saum YouTube yom, ces nws muaj ntau ntau tug neeg kuj los mus hais tias tsis txhob ua li yom, tsis txhob los mus ua lub Pi thiab saum Facebook los kuj ib yam nkaus. Muaj coob coob tug kuj los sau sau ntawv tias lub Pi no mas dag li ub li no xwb, nws ua mas tsis tau li, tsis txhob ua na. Qhia rau sawv daws kom tsis txhob ua kiag li na, tab sis mas qhov tseeb tiag nws twb yog tus uas ua ntej kiag na. Nws twb yog tus uas niaj hnub ua, niaj hnub niaj hmo ua lub Pi ntag, tab sis mas nws tseem dag rau lwm tus tias tsis txhob ua thiab no na. Ces peb tsis txhob zoo ib yam li cov no thiab. Qhov twg peb paub los peb kuj qhia kom sawv daws paub ua ib yam nkaus thiab. Yog tias yus sau sau ntawv thiab yus hais li no yom, ces lwm hnub yog tias lub Pi no nws tsis tau ces kuj zoo. Yog tias lwm hnub lub Pi no nws ho tau tiag ne, nws ho tau nyiaj tiag ne, ces luag yuav hais peb na. Lawv yuav tias peb twb yuav ua las tab sis mas koj ne, koj hais tias lub Pi no dag xwb tsis tau no ne, peb thiaj tsis ua ne yom. Ces luag yuav hais li ntawd rau peb ces thaum ntawd peb ho yuav hais li cas? Peb ho yog tus uas twb los ua ua thiab ne, peb ua, peb niaj hnub ua tab sis peb dag lawv kom lawv tsis txhob ua ne yom. Ces thaum ntawd peb ho tau lawv ho tsis ua, peb dag dag lawv tsis kam ua ces lawv tsis tau ne, thaum ntawd peb yuav li cas? Thaum ntawd mas lawv yuav tu siab thiab lawv yuav hais peb tsis zoo na. Ces yog li ntawd peb kuj yuav tsum rau siab ua thiab. Yog tias leej twg twb los paub lub Pi thiab twb los ua lawm los kuj rau siab ua thiab. Ho yog leej twg ho ntshai ib yam li cov video uas lawv qhia saum xov xwm no yom, leej twg ho ntshai ib tsam raug dag thiab raug poob nyiaj li no ces kuj tsis tas los ua thiab kuj muab tso tseg los kuj tau na. Tsis tas los ua ces peb kuj tsis yuam leej twg ua na yom. Ces yog tias leej twg ntseeg siab thiab leej twg xav ua los kuj mam li ua na. Ces kuv tsuas los hais li no rau peb xwb. Ces peb sawv daws nyob zoo thiab sawv daws kuj rau rau siab na yom.